Nĩ mũrũrũngano wa thayũ ũrĩa ũtongoretio nĩ amemba SACCO ĩmwe taũni-inĩ ya Isiolo ĩrorete ofici-inĩ ya komishona kũmatha kĩhonia kĩa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo ho gatagatĩ kao na SACCO ĩngĩ. Competition ya biashara. Wameona wamefinyiliwa kidogo, sasa wanajaribu kuleta ulaghai ndani ya stage, wanajaribu kutafuta watu ambao sio stage attendants. Wanakuja kupigana ndani ya stage mpaka wale abiria wako ndani ya stage wanaingiwa na ule uoga. Kila SACCO atapatiwa stage yake ya kumanage, na kama ni mesho na kuna uvunjaji ya sheria katika hiyo mesho, sio tuta cancel hiyo license yao na tutawafukuza. Lazima tuwe na nidhamu katika hiyo kazi ya transport. Ngucanio gatagati ga SACCO ya Inana na Imeso taũni-inĩ ya Isiolo iria ikoretwo igĩtumũrwo nĩ mbara cia harĩa ngari cikuagira athii na mĩena ĩrĩa cithiaga. Hapo nyuma tumejaribu kutafuta usaidizi kwa ofisi zetu za serikali. Tumeona DCI, tumeona HOSPB, tumeona OCS, tumeona hata kisiasa, tumeona hata governor, tumeona hata county secretary na municipality manager, lakini yote haijazaa matunda hata siku moja. Tunaona tunaendelea kusaidika kwa sababu tumepewa mahali ya kubebea muda hiyo yote hatuka tumepewa mahali ya kubebea, lakini kupitia huyu DCC na ofisi hii ya Isiolo kweli tumesaidika na tunashukuru sana. Ngucanio ici tiga kurehe hathara kuri ngari na aruti wĩra a SACCO cierĩ, athii nao ni makanyuĩrĩire, amwe magĩtarĩria manatũngio haro ya mwĩrĩ na mĩrigo yao kwanangwo na ĩngĩ kũra. Mateso na dhuluma ambazo tumepata kwa muda mrefu kwa sasa tunaona imeanza kushughulikiwa, na sasa tuna matumaini ya kwamba tutaendelea kuhudumiwa vizuri na kujipeleka mahali ambapo unayopaswa kwenda ukiwa salama, ukiwa msafi, hakuna kushikashika kwa nguo zako, hakuna kuwa bagi yako uliacha ukiwa unafikiria uliweka kwa gari ambayo si ile ulikuwa una intend kubeba nayo. SACCO ici rĩu ihetwo kĩharo harĩa irĩrũgamaga gweterera athii arĩa rĩu marĩheagwo wĩyathi wa gũkuo nĩ ngari ĩrĩa mecagũrĩra. Ikinya rĩrĩ rĩgĩtanywo gũcokia thayũ rũhonge-inĩ rwa ũkui taũni-inĩ ya Isiolo. Kĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Anĩ Ngigĩ wa Nyamũ.